Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziín húdun ábaitthá Ruáingga ókkol asóiya, Allar uottú acá borosa giyé goi, duniyar decé bidecé zaiyóre duniyattú bisar moóddiya, hók magoddiya, e Ruáingga ókkol íin adde, ar ítarar acá gorí boi táikko de húdun awam Ruáingga asódiya, ítara faille diyan di aziyar hóborgan fúniyo. Toi bái, enol onorálla aññí aziya kessú hóbor ziín ki loi aiccí de asé, mehérbani goríyoré aññí honíkkáre dilor mazé duk foóñsaibar erada loi noó Ramzan Córifot, sirif onorár suk kúlibolla bóliyoré hóborgan hoóidde. Hás gorí onorá bekkún hoói faró, Ruáingga koumoré Mog Bormáye zulúm gorí aiyédde aziyattú 70 bosór age dóra dóri plan program banaiyóre éndila gorí aiyédde zulúm gorí gorí. Buijjó né, zulúm goitté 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 Ruáingga koumor hók mok bekkún harí loi decóttu bair gorí di hoto házar lak Ruáingga koumoré zane mari félaiyé, furat diyé, bade decóttu bair gorí diyé, añárar maa boinaindór izzot loi félaiyé, guri guri masum bacca ókkolór zanot dólai félaiyé. Buijjó né? Háir zeén ók, añára Ruáingga koume yá dóra, añára Ruáingga koumor kessú mizzi sáf ókkol asé dé, bodda bodda mizzi sáf hoilé buzót óiya. Añára Ruáingga koumottú aijjó dhanda dóribar thaim noó, en hoi, en hoi, en hoi, en hoiyóre, Ruáingga koumoré aijjó foijjonto suk bande de dehá zar, aijjó foijjonto yá, buijjó né? Yar baade ar kessú maincé elóm hoóde duniyar baára hoódor baára foijjé en hoi, hoóde añára Ruáingga koume hoóde holom loiyóre dec azad goijjúm de en hoiyóre, duniyaré buzái tuzái honó boittá zeéne, zeéne fare eri, zeéntu fare, zeénlla gorí fare. Buijjó niya, duniyar bodda bodda kuúrottú arrest warrant nelai de dehá zar, zibá niki Min Aung Hlaing asé foóñsaiyará. Buijjó né? Toi Min Aung Hlaing olla arrest warrant nelai baade foóila cúruttu Min Aung Hlaing re hóor góror mazé zamai dafán gorí dawot diyé de dahár onorá soó Raciyar mazé. Añára Ruáingga koumor uore zendila zulúm óiye, endila Felestinor mozlum ókkolor uore yó zulúm óiye. Toi Israilor zibá niki montori asé de asé, íte baade aró honnúa honnúa olla bóliyoré duniyar bodda kuúrottú ódode arrest warrant nelaiyé, duniyar ziín niki kuút ókkol asé, añára Ruáingga koume decé bidecé zai bisar didde éin eriya. Toi ítalla nelai baade yó foóila cúruttu ítare dawot hone diyé, Amerikaye diyé, supar pawar dec ókkole. Buijjó né? Min Aung Hlaing olla neli baade Min Aung Hlaing re dawot hontú diyé, Raciyattú diyé, supar pawar dec ókkolor bútore. Te hotá iínottú murad ki buzí farodde no hoddé hoilé, musolman ókkolor uore zendila zulúm óibo goi, zeén óibo goi, buijjó niya, duniyar bodda bodda kuút ókkolottú arrest warrant ekkán no 1000 gán nelok goi. Buijjó niya, íine honó sain no goré, íinoré ítara no dó mane. Buijjó niya, ziín supar pawar ola dec ókkol asé, íin óite, Min Aung Hlaing óite, ar zibá niki Israilor zibá niki zalem ókkol ziín asé eriya, buijjó né? Toi zetará niki decé bidecé zai zaiyóre guzoridde, hanidde, bisar maidde asé, íinoré wakat sáf goríyoré dahár uwa. Buijjó niya? Toi duniyar kuút ókkol ziín niki asé de asé, ítarattú hon hammán gorá foittó, iín de hoddún mozlum ókkolor zan loiyé ítara, zan mal loiyóre kélaiyé, izzot loi kélaiyé, ítararé ki gorá foittó, ítara loi hondila suluk gorá foittó, ar supar pawar ola dec ókkol Amerikaye óite, endila Raciyaye óite, ziín niki zalem ókkol asé de asé, ítara loi suluk hondila gorí gorér. Hóor góror mazé zamai zafán gorí endila goríyoré, izzot gorí, dawot diyoré, fotó mari, dhoilla borilla goríyoré, social media mazé viral gorí duwa. Te étolla homóde bazi ól, aññí Min Aung Hlaing re ki aiyí, añára Ruáingga koume hoóde military, Ruáingga koumoré zulúm goijjé, military en goijjé, military en goijjé, military en goijjé, buijjó né, military lla bóliyoré, Min Aung Hlaing lla bóliyoré, arrest warrant nelaiyé wa. Buijjó né, nelai baade ki óiye, mesal dóro, aziya Raciya giyé, hailla Cinat zaibo, foóru India zaibo, toccú fólana zaibo, buijjó né, yar baade dosana zaibo, buijjó né? Toi ze zagar mazé Min Aung Hlaing re arrest warrant ziyán niki nelaiyé de asé, yían loiyóre baza asé de, ítare dóribo de dec ziyán asé, yíanor mazé íte no zaibo de eri, ítare ki bada maicá kuñire hoóijje né, ítare dec hínor mazé zaito. Toi Min Aung Hlaing zodi dec hínor mazé no za de hoddé hoilé ze decor mazé ítare dóri faribó, toi ítare ki goríbo de? Mesal dóro, Raciyaye saito bóli Min Aung Hlaing re borabor dóri faitto, buijjó né? Lekin Raciyaye sáf sáf gorí hoiyé Min Aung Hlaing re no dóribo de yían. Toi íte ar theng mani ki no hoó, cúndor goríyoré, dhuáñre giya cora goríyoré, cínare cora goríyoré, endila gorí giyé dec hínor mazé, ar ítare suagot gorédde dahá zar. Buijjó né? Étolla bazi ól Ruáingga koum ziín niki asé yá, añárar fólana baba, dosana baba, ar ikká acá gorí boi táki hoiyóre tuáñra ziín goródde asé yá, aziya 1 bosór no, muúntu 1000 bosór giya gorí soógoi. Buijjó niya? Honódin Rohingya koumoré zulum goijjé de no ítarar uore bisar goríbo, no Rohingya koumor hók faiba duniyaré buzái buzái. Buijjó niya? Asól mazé Rohingya koumor kessú maincóttu Allar dhor, Allar Rosulor dhor, Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika giyé goi, Allaye ziyán hoiyé, Allar nobiye ziyán gorí giyé, yían goríbolla toiyar nái, sirif duniyaré buzái buzáire dec azad gorím de sai. Buijjó niya? Hotá dóro aini Rozan Córifor mazé ain hoibolla no saidde bazi ól. Buijjó niya? Étalla Rohingya koume duniyar acá gorí boi táikko de, acá gorí boi tái faribá de. Añára Rohingya koumor uore aziya hon hálot óiye. Buijjó niya? Fottí decór mazé Rohingya koumoré sef falar aziya. Buijjó né? Aziya tuáñra só, Felestinor ziín niki mozlum ókkol asé de asé, ítarar dec fararé, bodda bodda kelattur ókkol mariyóre hondilla gorí félaiyé. Buijjó né? Te ítara báñgasúra íinor mazé ki gorér, iftar gorédde, social media mazé foto video neilé ítara zominoré eri diyóre ítara no za. Añára Rohingya koume mojburir zoriya dec sáriyoré oinno decór mazé zaileyó, ze taráttu beci cúnali moka asé, buijjó niya, cúnali moka asé de ítara yíantu Bangladecóttu yó sirifa. Yían mazé nizor Arkanor mazé zaiyóre, buijjó né, Rohingya koumor hók hárat mazé asé de yían giya gorí no farir. Aziya Rohingya koumoré militarir nam diyóre Mog koume ham fura goijjé. Buijjó niya, lekin añára Rohingya koumor bútore kessú manúic beci ham goréya hoddúa, ódor baára ebbe bekkúnor uoror kurusi sibi dóijje de zibá asé, íte oddúa Mog bagi ókkolottu samot bazé de endilla gorí ekkán hotá oddúa no hoó de, leká oddúa no goré de. Buijjó niya, endilla gorí óre. Te étalla Rohingya koumottú buzá foribó de ki, Rohingya koumor bútore kessú hók sóiya, kessúye fet faloiya, Rohingya koumor nam besi besi óre, sirif nizor zeb gorom goron, fuzzi ain falon. Buijjó né? Fuzzi ain faledde ítarar acá gorí boi táikko de hoddúa hoilé, fuzzi ain tarár kinde abad óibo, lekin tuáñrar in borbad ói zaibó goi. Dece bidece zillot óibo, beelomi óibo, baade mone zeén zeén mone hoó en óibo. Ar kessú elómdar óileyó din háraiyóre, ó Kiristanor dhoilla borilla zator mazé ziín niki zargói de asíya, endilla ói zaigói faribó tuáñrar fuzzi ain. Buijjó né? No de, tuáñrar fuaindóttu hók táibo decór, no, duniyar mazé de feçai de mar feçottú musolman boniyóre aiccé né, baade Kiristan, baade Buddhist dhoilla borilla boniyóre mori faribá, sirif yían be asé de. Te étalla hás gorí ziín niki hudún Bangladecóttu tákiyóre dhoilla borilla organization, partir nam diyóre, bodda bodda kelattur ókkol óite dhoilla borilla hátiyar ókkol, bonduk ókkol loi loiyóre social media mazé dhok dahódde asíya, ín kiyólla dhok dahódde, haré dhok dahódde, ar ín daháiyóre faida ki asé de yían aññí aijjó hoi no fari. Buijjó niya? Ín dahái daháiyóre aziya 20-30 bosór ói zargói fólla. Buijjó niya? Kiyólla dahódde, haré dahódde, ar ki goríba de yían, onorar murad ki yían hoi no fari. Noóile endilla dhoilla borilla mal ókkol loiyóre social media mazé tuáñra foto marodde dahá za, ar bas thaimor mazé lorair namor mazé statement marodde dahá za social media mazé, ar mazé mazé Mogor adde, NUG r adde dhoilla borilla NLD ókkolor hemayot gorodde dahá za. Bazi ól, onora guccá no ói, aññí tuáñrare hóraf hoidde no saiyó, buijjó né? Lekin tuáñra ziyán niki goródde asé, yían loi ki Rohingya koumolla faida óibo, náki Rohingya koumolla gunari óibo, nizore nize báfi só. Hás gorí óre zetará niki Rohingya koumor hók sódde asé, ítara tuáñrar kucíc tuáñra nize bazi goró, honíkkar uzu acá no goijjó. Tuñí musolman né, tuáñr Allaye ki hoiyé, tuáñr nobiye ki gorí giyé, sirif yíanor mazé be tuñí azadi faiba de, duniyar dece bidece Yahud Nasarare zai buzái buzái tái fariba de, duniyar bodda bodda kuçottu arrest warrant ekkán no, ek dezen no loggói, buijjó niya? Buijjó né? Honó kessú no óibo. Sáf sutara zolozinta mesal onorar muúntu deikkó. Buijjó né? Foila cúruttu Israilor montirilla bóliyore, Netanyahulla bóliyore arrest warrant neille, ítare hóor gór zamai, zafan gorí endilla gorí Amerikaye dawot diyore endilla gorí hondilla suagot goríyore zai berai ailo onora deikkó. Min Aung Hlaing gella neille arrest warrant, buijjó né? Baade super power decót ere Racia ye hondilla goríyore ítare hondilla gorí, mani dawot diyé de, keén keén gorédde social media zoriya onora bekkún dekór. Buijjó né? Arrest warrant neeli faribó de, honó ham no óibo. Buijjó né? Etolla Rohingya koume, Rohingya koumor mehénnot, Rohingya koumor kucíc nize bazi goró. Te Rohingya koumor bútore zibá niki ARSA namor tonzim asé, íba zendilla mehénnot kucíc gorér, endilla sairó bái sairó tonzim miliyóre faille ham goró. No faródden hoilé ekzone uttorottú zo, ekzon doinottú zo, ekzon fukottú zo, ar ekzon fosimottú zo. Sairó dhákottú mili cúndor gorí Rohingya koumor ducmon ziín asé, íinoré dáfo. Buijjó niya? Yían biya asan rasta asé Rohingya koumolla. Social media mazé aiyóre dhok no dá.